Mejuah-juah man banta kerina si kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, guna mbenai kebaktin tahun barunta, mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 8, sada ras si peduaken kari siendeken. Mejuah-juah man banta kerina, kebaktin enda ngingetken kita ate Dibata si naruhken kita mentasi tahun si ndekah si dem alu perbeben. Jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina. Reh dewasana i bas ngalaken perbeben nggeluh. Arah kebaktin enda, situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Mari perpulungen radu ras kita tedis. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 113, sada ras si peduaken siendeken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mbereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, ikawalina kam subuk suari ras berngi, iakap si Mada Kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Masmur 134 ayatna si peteluken. Ipasu-pasu Tuhanlah kam i Sion nari, Tuhan si nepa langit ras doni. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen banci kundul. Keriahen ukur i bas bengketi tahun si mbaru, Dibata mbereken wari-wari guna si isi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi, iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru, e me kesempaten si jadiken dalan Dibata mbereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru. E maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia, si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tapi iberekenNa kepercayaan man manusia, guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia la metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen. Iherkitapkenna kelsehen erkiteken la siidah serpang pulah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng, tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbebenta pe nese-nese sitik la sieteh oratna, dingen perbeben e jadi dalan ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan, i bas keleng ateNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 96 ayat 1 ras si peduaken. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, e maka kari ialoi song leaderta, alu ras rende i bas Kitab Ende-enden nomor 292. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si berekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen. Kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen. Megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami, kurang tanggung jawab kami i bas mabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman arih, lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo, ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, sirang ras Dibata. Begikenlah penggeluhndu, ikutkenlah katana. Nggeluh pelimbaruina, rembang kita ras Ia. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak singuda i tengah jabu ras gereja, menam-menam lanai ieteh kami uga carana ngergai diri erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Ia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, sirang ras Dibata. Begikenlah penggeluhndu, ikutkenlah katana. Nggeluh pelimbaruina, rembang kita ras Ia. Asa bancina mari ras kerina kita tedis sialoken berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakna bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruina selaku persuruhen Dibata. Aku nehken katana man bandu kerina, nina Tuhan. Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna. Ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata. E maka mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 184, ayat 1 ras si peduaken. maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Bapa tetap, pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen enggo banci kundul. E maka seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, Galati 4 ayat 1 seh 7. Galati 4 ayat 1 seh 7, bagenda katana iogeken kami man banta kerina, mari ras-ras sinen pustakanta. Tapi perlu kutambahken, asum anak-anak denga, si ngalo tading-tadingen, bagi budak ia ibahan, aminna pe ia nge si tuhuna si mada kerinana. Asum ia nguda denga, lit si ngepkep ia, dingen si gancih ia i bas kerina urusenna, seh ku paksa isitetapken bapana. Bage me pe nai, asum kita langa dewasa, kita pe jadi budak kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa. AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi, guna nebusi kalak si i teruh undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, "Bapa, o Bapangku." E maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si enggo isikapkenNa guna anak-anakNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Wari enda, wari si pemena i bas tahun si mbaru. Atan kami, Tuhan, bengketi kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda. Enda pe erkiteken perkuah ate Tuhan. E maka mbenaken kegeluhen kami i bas tahun si mbaru enda. Ipalasi kami kegeluhen kami alu kataNdu, Bapa. E maka Kam si erkuasa, gelahna kata enda pe banci tuhu-tuhu isuanken kami i bas kegeluhen kami, iangkai kami alu payo, dingen pe banci idalanken kami alu tutus i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Ngerana Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap guna ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus, si enggo naruhken Kam i bas tahun si mbaru enda, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin tahun barunta wari enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, Bilangen 6 ayat 22 seh ayat 27. Mari ras-ras sibuka pustakanta. Bilangen 6 ayat 22 seh ayat 27, bagenda katana. Pasu-pasu imam. Tuhan nuruh Musa gelah ikatakenna man Harun ras anak-anakna, guna make kata-kata si tersurat arah teruh enda i bas ia masu-masu bangsa Israel. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena man bandu. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Janah nina Tuhan, "Adi ibelaskenna gelarKu i bas pemasu-masun man bangsa Israel, e maka kupasu-pasu ia. Seh jendam pengogenta. Temanta sendah emkap Tuhan ulu pasu-pasu. Tuhan ulu pasu-pasu. Mejuah-juah man banta kerina, selamat tahun baru. Banci sisalami kaus kemuhenta i bas jabunta. Erkiteken sisalamen ras perbulangenta ndeharanta labo masalah me bage. E maka sisalamenlah. Mungkin ndai lenga sikataken selamat tahun baru man ndeharanta ntah pe man perbulangenta bage pe man anak-anakta. Kekelengen Tuhan, kehidupan kita selalu merindukan berkat. Berkat ntah pe pasu-pasu adalah sesuatu yang sangat diinginkan, yang sangat dinantikan dan diharapkan oleh semua orang tanpa terkecuali. Jikalau ada sebuah pilihan berkat atau kutuk, kerina kita pasti akan memilih berkat. Pelana salah pilih nge kita, me bage. Tapi semua kita pasti setuju bahwa kita akan menginginkan, menantikan, dan mengharapkan berkat di dalam hidup kita. E makana tole kita mulihi rukur. Kai kin erti berkat e? Apakah arti dari kata berkat ntah pe pasu-pasu yang selalu menjadi sebuah keinginan, sebuah penantian dan harapan bagi semua orang? E makana i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia katakenna berkat ntah pe pasu-pasu adalah karunia Tuhan yang membawa kebaikan. Karunia Tuhan yang membawa kebaikan. Berarti banci sisimpulken arah pengertian dari kata berkat enda berkaitan dengan dua hal. Si pertama, berkat itu adalah pemberian daripada Tuhan atau karunia daripada Tuhan. Si peduaken, berkat itu akan menjadi kebaikan, akan membawa kebaikan di dalam hidup kita. E maka banci si cross check bas kegeluhenta tentang semua doa-doa yang sering kita angkatkan kepada Tuhan, yang berisi tentang sesuatu yang kita inginkan, yang kita nantikan dan kita harapkan. Bisa saja dari semua doa-doa yang sudah kita naikkan kepada Tuhan, tidak diberikan Tuhan, mungkin karena tidak membawa kebaikan dalam hidup kita. E makana tentu, i bas kegeluhenta, i bas tahun si mbaru enda, kita juga semua pasti sedang menantikan atau mengharapkan berkat yang baru di dalam hidup kita. Kita pasti menantikan berkat-berkat yang baru di dalam hidup kita. Perjalanan hidup manusia itu berkaitan dengan tiga dimensi waktu: masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Kita tidak bisa lepas dari tiga dimensi waktu tersebut. Semua kita pasti selalu berkaitan tentang masa lalu atau masa yang sudah lewat. Dan kita juga berbicara tentang masa yang sekarang. Tapi kita juga akan melewati dan sampai pada masa yang akan datang. Tapi tiga dimensi waktu ini tentu menjadi sebuah perjalanan bagi kita untuk kembali merenungkan bahwa apa yang terjadi hari ini itu berkaitan tentang masa lalu, dan apa yang terjadi hari ini itu juga menjadi hal yang mempengaruhi masa depan kita. Bilangen 6 ayat 22 seh 27 adalah bahagian yang berisi tentang janji berkat Tuhan yang akan turun ke tengah-tengah bangsa Israel. Yang menarik adalah kitab Bilangan ini selalu berbicara atau dominan berbicara tentang perjalanan hidup bangsa Israel di padang gurun. Kitab Bilangan ini berbicara tentang perjalanan selama 39 tahun yang dijalani oleh bangsa Israel di padang gurun, yang penuh dengan berbagai situasi. Lit kang i je penderitaan, 39 tahun i padang gurun. Lit kang i je keriahen. Lit kang i je ukumen si ialaken bangsa Israel karena ketidakpercayaan mereka kepada Tuhan. Penderitaan dan hukuman adalah ulih dari ketidakpercayaan mereka. Tupung mulai kurang pangan, mulai merawa-rawa, bersungut-sungut. Enggo muas, bersungut-sungut. E maka jumpa imbang, bersungut-sungut. Gedang-gedang kegeluhenna tupung la bagi ukurna si jadi. Bersungut-sungut dan akhirnya Tuhan menurunkan penderitaan bage pe penghukumen ku tengah-tengah bangsa enda. Mereka mulai tidak patuh kepada Tuhan. Mereka mulai menentang Musa, menentang Korah, bage pe menentang orang-orang dan juga orang-orang Lewi yang kemudian membangkang kepada Musa. "Apa yang kau lakukan kepada kami, Musa? Kai nge si bahanndu nandangi kami e? Pangen akap kami nggeluh ndube i taneh Mesir," nina dan sebagainya. Tupung bereken Dibata manna, "Enggo bosan kami. Adi nai tupung kami i Mesir, rate-ate kami mangani daging." Bereken Tuhan ka burung puyuh. Tapi e pe kepeken la mpengadi bangsa e untuk terus bersungut-sungut ketika mereka mengalami kejenuhan, la bagi ukur i tengah-tengah kegeluhenna. Padahal kai si enggo icidahken Dibata subuk arah manna, bage pe arah burung puyuh si ibereken Dibata man bangsa e, bukankah itu adalah bukti pemeliharaan Tuhan dalam hidup mereka? Labo pediat Dibata ia kelihen. Enggo bosan kami man manna, man daging ate kami, adi nai Mesir ah, bereken Dibata ka burung puyuh. Tapi itu pun tidak cukup membuat mereka meyakini bahwa Allah itu memelihara kehidupan mereka. Padahal lebih asa kai si ipindona e enggo ibereken Dibata man bana. La terjeng saja kerna pangan, la terjeng saja kerna jaminan keselamaten. Tapi pe Dibata menjaga mereka dari imbang-imbang musuh-musuh yang mencari kesempatan untuk menaklukkan bangsa yang kecil ini. Tapi e pe kepeken la jadi sada dasar bagi mereka untuk meyakini bahwa Tuhan itu pasti akan memelihara hidup mereka. Kataken i bas Ulangen 8 ayat 34, "Jauh dari terjeng hanya makanan saja, pakaianmu tidaklah menjadi buruk di dalam tubuhmu, dan kakimu tidak akan bengkak selama 40 tahun ini." Bage me jaminen Tuhan nandangi kegeluhen bangsa enda. Tapi itu tidak cukup untuk mengaminkan Tuhan akan selalu pelihara mereka. E maka Bilangen 6 ayat 22 seh 27 nuriken kerna tugas si arus ilakoken oleh Harun bage pe anak-anakna sebagai seorang imam yang akan meneruskan berkat yang asalnya daripada Tuhan. E maka arah pengogenta enda jelas kal nge bagi definisi kata berkat tadi, berkat itu selalu dan pasti berasal daripada Tuhan. E maka ula berusaha mencari berkat dari hal-hal yang ada di dunia ini. Karena pasu-pasu ntah pe berkat e uluna i bas Dibata nari. Labo erkiteken hebatta, labo erkiteken beluhta, labo erkiteken jagonta, maka kita mendapatkan semua yang kita miliki, yang kita inginkan, yang kita harapkan di dalam kehidupan kita. Tapi semua yang kita inginkan, semua yang kita harapkan, semua yang kita nantikan, kita miliki saat ini itu karena dan bersumber daripada Tuhan. Jadi tentu e mbabai kita. Ula erbahansa e kita meganjang rukur. Tapi kembali kita mengingat bahwa apa yang terjadi dalam kehidupan bangsa Israel, sebagaimana Tuhan sudah menemani mereka 39 tahun lamanya i bas perdalanan i padang gurun yang penuh dengan kekurangan ras keterbatasan, tapi labo sempat lit bangsa e mate kelihen. Me bage ya. Walaupun mereka tidak menabur benih, labo merdang, tapi labo mate kelihen ban Dibata bangsa e. Tapi Tuhan pelihara hidupnya. Tuhan cukupkan apa yang menjadi keperluan mereka. Sebabna kai si iperluken kita e, rehna i bas Dibata nari. E maka tentuna, arah e me ate Dibata kita erlajar. Arah e me ate Dibata bangsa e erlajar bahwa tidak ada hal yang patut lagi mereka ragukan tentang pemeliharaan Tuhan. Tuhan pasti cukupkan, Tuhan pasti berikan apa yang menjadi keperluan mereka. Me enggo sidah ndai. 39 tahun labo ia nuan. Labo lit sada benih pe suankenna. Tapi labo lit bangsa e 39 tahun mati karena kelaparan. Tapi bahkan mereka mati karena ketidakpatuhan mereka kepada Tuhan. Tidak ada yang mati kelaparan, tapi mereka mati erkiteken ketidakpatuhan mereka kepada Tuhan. Itu yang terjadi ketika Tuhan mendatangkan penyakit di atas kehidupan mereka. Mengapa itu terjadi? Karena ketidakpatuhan mereka kepada Tuhan. Dengan pemberian berkat ini, imam mengumumkan kembali. Harun berusaha meyakinkan kembali bangsa ini bahwa mereka itu adalah milik Allah dan mereka memiliki Allah. La terjeng kita menjadi milik Tuhan, tapi kita juga memiliki Allah yang menjadi kepastian atas segala berkat yang kita inginkan, yang kita perlukan dalam hidup kita. Bali bagi sekalak bapa nandangi anakna ndai bas pengogenta Galati, me bage. Bagaimana seorang ayah akan memberikan sesuatu yang baik kepada anaknya. Adi kita nandangi anakta, lenga pe pindo anakta e mekatep nge enggo sieteh kai ukurna. Apalagi kita pernanden. Lain saja intonasina, "Mak," nina saja, "Enggo kami lit sura-sura anakku e," atenta. Apalagi misalna adi anakta kidauh-kidauh, selama enda labo pernah ertelepon, bener ertelepon pas awal-awal bulan e. "Sehat, Mama?" nina tantangna nge. Tapi enggo me sieteh kai ukurna, bage me kira-kira. Begitulah hati seorang bapa kepada anak-anaknya. Lenga pe si pindo enggo tehna kai si perluken kita. Apa yang kita inginkan dalam hidup kita? Apa yang menjadi kebutuhan kita? Saja ngenca kita nge mekatep rusur. Siakap beluhen kita ngaturken kegeluhenta enda, ngangkai kegeluhenta ngasangken Dibata ngangkai kegeluhenta, me bage. Siakap beluhen kita, lebih mampu kita mengetahui apa yang kita perlukan daripada Tuhan yang mengetahui apa yang kita butuhkan di dalam hidup ini. Siakap beluhen kita ngasangken Tuhan. Tapi sebenarnya, lebih hebat nge Dibatanta e ngangkai ras ngeteh kai si perluken kita. Bagi sekalak bapa nandangi anakna ndai. Lenga pe pindo anakna e, enggo tehna kai sura-sura anakna e. Bahkan ketika anaknya meminta kepada bapanya, labo pernah si la terbaik iberekenna. Adi ibarat pangan ndai, ise pe kita orang tua, pasti kita akan memberikan yang terbaik kepada anak-anak kita. Adi pangan ndai kin, si nomor sadana nge si bereken man anakta e. Adi banci anakta e nge si lebih si pentingken pe ngasangken kita. Em kita nandangi anakta. Allah kita itu jauh lebih daripada itu. Allah kita itu jauh lebih hebat ngangkai kai si layak man banta. Apa yang baik di dalam hidup kita, apa yang kita perlukan di dalam hidup kita. E maka tidak ada jalannya kita untuk meragukan tentang pemeliharaan Tuhan itu dalam hidup kita. Sebagaimana dulu, adi ukur-ukuri nai, kadeta pe labo lit. Genduari kita sudah punya ini, punya itu, punya itu. Masa depan kita mungkin akan lebih baik lagi. Jadi kai nari maka siraguken tentang pemeliharaan Tuhan? Dengan segala berkat yang sudah Tuhan berikan dulu, saat ini, dan juga berkat yang sudah Tuhan siapkan untuk masa yang akan datang. Kan Kan sudah selayaknyalah kita pun semakin mampu menjalani hidup kita dengan keyakinan kepada Tuhan. Jangan meragukan Tuhan. Jangan menjauh daripada Tuhan. Ula kita la patuh nandangi Dibata. Weh, bagi bangsa Israel, labo ia mate erkiteken kelihen, tapi mate ia erkiteken ketidakpatuhan mereka kepada Tuhan. Karena di dalam Tuhan ada sebuah jaminan di tengah-tengah ketidakpastian hidup ini. Dunia yang penuh dengan ketidakpastian, tapi di dalam Tuhan, ketidakpastian itu tidak ada, tetapi di dalam Tuhan semua pasti. Maka kita sebagai ahli waris, ahli waris yang diangkat dari budak menjadi anak, naik derajat kita. Nai kita budak, tapi genduari enggo kita jadi anak yang memiliki hak untuk mewarisi, untuk menerima warisan yang disiapkan oleh Allah kepada kita. Demikian jugalah Allah kita ini akan selalu memberikan dan berjuang memberikan yang terbaik kepada kita. Maka uga responta sebagai ahli-ahli waris Allah tadi. Apakah kita akan menghargai itu dengan kembali hidup sebagai anak-anak yang sudah menerima ahli waris atau yang sudah menerima warisan? Ntah kin kita bagi anak bungsu yang akan menghabiskan karena ketidakpatuhan kita, maka kai si jadi ka i bas kegeluhenta? Tentu ini menjadi sebuah perenungan bagi kita masing-masing. Wari enda wari si pemena i bas tahun si mbaru. Tentu i bas kegeluhenta, i bas wari si mbaru enda, kita sudah begitu banyak memiliki sebuah rancangan-rancangan. Apa target-target yang mau kita capai i bas tahun 2021? Mungkin juga kehidupan di tahun 2021 bisa menjadi tahun yang lebih baik lagi. Tapi mungkin saja juga tahun 2021 juga menjadi tahun yang kurang baik bagi kita. Tapi apapun situasi-situasi hidup kita, seperti sebagaimana kita sudah menjalani tahun 2020. Di awal tahun 2020, ingat kal kami, kebaktin tanggal 1 senge hanya piga-piga kalak si pulung erkiteken hampir kerina banjir. Ya, bage, banjir. Bencana yang besar pada waktu itu terjadi. Semakana lawes pe atenta keluar kota la banci erkiteken tutup jalan tol, banjir. Enda lawes-lawes atenta la banci erkiteken kai? Lit virus corona sangana gagawah, me bage. Maka labo kal siantus kal kegeluhenta enda mon-mon. Begitulah hidup dinamika yang penuh dengan ketidakpastian. Tapi kami nggejapken tahun 2020 mungkin seperti ibarat hidup dan sedang melakukan perjalanan di padang gurun. Song parpari matawari seh kal nderngitna. Tengah berngi e seh kal bergehna. Hidup dalam keterbatasan, la banci ate-ate. Mungkin 2020 adalah sepenggal dari perjalanan padang gurun kita masing-masing. Tergantung kita merefleksikannya. Tapi ada sebuah harapan bahwa perjalanan padang gurun ini sudah berakhir di tanggal 31 Desember. Dan tanggal 1 Januari ini kita sudah sampai di tanah Kanaan. Ya, bage. Harapenta. Biarlah 2020 itu menjadi 39 tahun perjalanan bangsa Israel di padang gurun. Tapi hari ini adalah hari di mana kita memasuki tanah Kanaan. Itu harapan kita. Dan saya yakin pasti juga kita akan mengharapkan hal yang sama. Bahwa perjalanan padang gurun itu sudah berakhir. Tapi hari ini kiranya kita sudah memasuki tanah Kanaan yang baru. Tapi di atas semua harapan-harapan kita itu, yang menjadi penentu atas semua yang akan terjadi dalam hidup kita adalah Tuhan. E makana, i bas Mazmur 134 ndai ikataken, bagaimana Allah akan terus menjaga kehidupan kita dan mencurahkan berkat-Nya di atas kehidupan kita. Allah tidak serta-merta menghilangkan kesulitan-kesulitan kita, seperti nyanyian para peziarah. Tetapi kita harus siap untuk terus maju dan menyelesaikan perjalanan kita. Arapenta hari ini, hari kita memasuki tanah Kanaan. Tapi bisa saja sebenarnya kita belum sampai di tanah Kanaan. Tapi bagaimana kita terus menjalani hidup dan menyelesaikan perjalanan ini dengan tetap mengharapkan pemeliharaan Tuhan dan mengandalkan pemeliharaan Tuhan di dalam hidup kita pribadi lepas pribadi. E maka kekelengen Tuhan, marilah, mulihilah kita menghadapkan diri kita, mengarahkan hati kita kepada Sang Pemilik dari segala yang ada di dunia ini, termasuk man ulu pasu-pasu yang kita inginkan, yang kita harapkan di dalam hidup kita. Kembalilah kita mengarahkan hidup kita kepada Tuhan. Jangan sampai kita akan mengalami kebinasaan karena ketidakpatuhan. Tetapi bagaimana kita kembali mengarahkan hati kita kepada Sang Pemilik segala hal yang baik di dalam hidup kita, yaitu Tuhan. Hidup dengan keyakinan atas berkat Tuhan akan semakin memampukan kita untuk menyadari dan melihat pemeliharaan Tuhan tidak pernah berhenti. Dulu, hari ini, dan pada masa yang akan datang, pemeliharaan Tuhan itu tidak pernah berhenti. 8 bulan lebih kita bergumul dengan virus corona yang mempengaruhi segala keberadaan hidup kita, termasuk ekonomi kita. Tapi apakah kita mati dalam kelaparan? Tidak juga. Tapi kita tetap merasakan pemeliharaan Tuhan nyata sampai hari ini. Walaupun tidak seperti biasanya, tapi tetap masih Tuhan berikan hal yang terbaik dan yang terbaik di dalam hidup kita. Tuhan pelihara hidup kita dengan cara yang luar biasa. Kehidupan yang kita jalani mungkin seperti berjalan di padang gurun, melas, mbergeh, mekatep mawen, keterbatasan ninta ndai. Tapi apapun itu, tidak ada yang lebih mengenal diri kita dengan lebih baik, termasuk diri kita, selain daripada Tuhan. Tidak ada yang lebih mengenal diri kita dengan lebih baik selain daripada Tuhan. E maka tentuna setiap hal yang kita perlukan, setiap hal yang kita butuhkan, Tuhan tahu itu, Tuhan lihat itu. Cuman Tuhan akan melihat apakah yang kita inginkan, yang kita perlukan itu akan mendatangkan kebaikan dalam hidup kita atau tidak. E maka kekelengen Tuhan, marilah benaken tahun si mbaru enda, hari yang baru ini, kita menapaki hari-hari yang kembali Tuhan izinkan untuk kita jalani bas tahun si mbaru enda. Tentuna e menjadi sebuah hal yang patut kita katakan syukur. Dan tentunya juga ini menjadi sebuah kekuatan bagi kita untuk semakin meyakini bagaimana Tuhan juga akan semakin memberkati kehidupan kita. Dibata si masu-masu ras si pengasup kita guna ndalanken kata enda. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kata Dibata enggo ialoken kami. Hari yang baru di tahun yang baru menjadi sebuah kesempatan bagi kami untuk menjalani hidup kami, dan kiranya itu menjadi kesempatan juga bagi kami, Tuhan. Bagaimana kami melihat karya Tuhan, pemeliharaan Tuhan tetap nyata dan semakin nyata di dalam hidup kami, dengan bagaimana Engkau, Tuhan, memberikan segala hal yang kami perlukan, kami butuhkan, dan yang kami inginkan seturut dengan semua yang Kau berikan itu pasti menjadi kebaikan dalam hidup kami. Inilah kami anak-anak-Mu. Kami serahkan kehidupan kami kepada-Mu, Bapa, karena kami sungguh tidak berdaya untuk mengetahui apa yang akan terjadi dalam hidup kami. Tapi di dalam Allah ada sebuah kepastian Engkau akan selalu jaga kami. Sebagaimana Engkau sudah hantarkan bangsa Israel dalam 39 tahun perjalanan di padang gurun sampai di tanah Kanaan, demikian juga kami mengimani itu akan terjadi dalam hidup kami setiap saat. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas rap paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh paksana man banta genduari lako nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas 2 Korinti 8 ayatna si pesiwahken. Nina bagenda, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." E maka tupung si endesken persembahenta, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 243, ayatna si pemena. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Tuhu simpar kal keleng ateNdu igejapken kami, ibenaken kami kegeluhen kami bas tahun si mbaru enda. E maka sebagin pasu-pasu Tuhan si atankenndu man kami arah ulih pendahin ras usaha kami ibaba kami man baNdu, Tuhan. Sebagai tanda persembahen i bas kebaktin kami wari enda, Tuhan si masu-masu, gelahna pe atan jadi sada persembahen si merim, si tading denga i bas kami kerinana pe, subuk mbue ntah pe sitik. Tuhan si masu-masu e kerinana, gelahna tetap ngasup kami, Tuhan, makeken rejeki berkat si berekenNdu e alu mehuli, subuk guna nampati pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, subuk guna keperlun kami tep-tep wari, bage pe guna nampati kekelengen kami yang berkekurangan saat ini. Dan kiranya Bapa, dengan Engkau semakin mengizinkan banyak berkat dalam hidup kami, kiranya kami semakin belajar untuk juga berbagi dengan orang-orang yang ada di sekitar kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perdalanen kegeluhen kami bas tahun si mbaru enda. Tentu Bapa, la iangka kami, la ieteh kami kai si bakal terjadi man kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami, Tuhan, dalam keterbatasan kami untuk mengetahui guna ngukurken kai si jadi bas wari-wari si reh enda. Dibata jadi ulu gegeh kami. Dibata jadi ulu kepentaren kami. Gelahna ngasup kami ndalani kegeluhen kami enda, Tuhan. Aminna pe dalam keterbatasan karena ketidakmampuan kami untuk ngukurken kegeluhen kami. Tapi kami percaya bahwa Tuhan akan selalu membawa kami ke jalan kehidupan yang membawa kami semakin menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Dan kami rindu, Tuhan, layakkan kami untuk semakin diperbaharui i bas tahun si mbaru enda. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin tahun baru kami wari si sendah. Kekelengen kami song leader, anak kami organis, tim multimedia, raduken kerina serayanNdu. Tuhan si masu-masu, si natang-natang kegeluhen anak-anakNdu enda kerinana, Tuhan. Tep-tep wari jaga kawalindu ia, berekenndu kesehaten, pasu-pasundu kegeluhenna, pendahinna, usahana, bage pe persekolahenna. Gelahna tep-tep wari pe reh ngasupna ia ngidah uga kin kiniulin Tuhan e si luar biasa nyata i tengah-tengah kegeluhenna. Semakana pe banci, semakin dia memberi hati dan diri untuk melayani Tuhan sebagai persembahan yang dia bawa kepada-Mu, ya Bapa. Raduken pe Tuhan, kami ertoto nandangi kerina kekelengen kami yang bergumul karena sakit penyakit. Tuhan yang berkati seluruh obat-obatan serta makanan yang mereka konsumsi setiap hari. Saudara-saudara kami, kekelengen kami, si paksa genduari enda pe Tuhan bergumul erkiteken perbeben kegeluhen. Tuhan si mpenahangi bebanna si mberat e. Ajarindu ia, Tuhan, gelahna i bas ia natang kegeluhen si mberat e, erlanam ia alu Kata Dibata, erlanam ia alu kebaiken Tuhan. Seh makana banci ia tersampati, Bapa, banci igejapkenna uga Dibata nampati ia. Tentu kami juga tidak tahu bahwa apakah hidup kami bas tahun 2021 enda akan menjadi tahun yang lebih baik. Walaupun kami berharap seperti itu, ya Tuhan. Dan kami berdoa bas tahun si mbaru enda adalah tahun yang menyimpan banyak berkat kebaikan bagi kami. Tapi kami tetap mengimani bahwa yang terjadi, yang Tuhan izinkan, tetaplah yang menjadi yang terbaik. Oleh sebab itu, semakin kami menyertakan Tuhanlah dalam setiap rancangan-rancangan hidup kami. Ertoto pe kami nandangi keadaan negara kami i bas tahun si mbaru enda. Tuhan si masu-masu kerina pemimpin-pemimpin negara kami. Tuhan si masu-masu kerina tim-tim medis. Tuhan si masu-masu kerina pasien-pasien terkonfirmasi COVID. I ja pa pe ia ringan, Tuhan, ja pa pe ia genduari enda. Subuk i rumah sakit bage pe si i bas rumah. Tuhan si memulihkan kesehatan, si memulihkan kekuatannya, supaya dia pun semakin mendapatkan kesehatan sempurna untuk kembali melanjutkan kehidupannya di hari-hari yang Tuhan berikan. Bujur Bapa, keleng atendu ngatanken kami bengketi bas tahun si mbaru enda. E maka tentuna semakin kami belajar merendahkan hatilah kepada Engkau dan mengarahkan hati kami kepada Engkau, Sang Pemilik berkat kebaikan. Karena kami percaya bahwa berkat yang mendatangkan kebaikan itu semua asalnya daripada Engkau, ya Tuhan. E maka endesken kami kegeluhen kami man bandu, dingen Kam tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami sekalak-sekalak. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kerina kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata, ngidah uga belinna lias ate Dibata si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda. I bas tahun si mbaru enda, nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man bandu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, Kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari senda enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate, desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sipebulat ukurta guna renungen bas paksa teneng i bas wari enda. Mari sibenaken. Paksa teneng enggo dung, enggo banci kita kundul. Selamat tahun baru 2021, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina. Dibata si masu-masu. Amin. Salam sehat.